Thank you. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo le malologa o lo o saunoa le sui usufono mo le Itumalo Palota o Aleipata Itupa i Lalo. Ou te tapa ma le faaaloalo le sui usufono mamalu mo le faaauauina o lau saunoaga. Ia, faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fetalai. E muamua ona faamalo faafetai ua saoialo le taligasua a le Afioga i le Sui Palemia, le Kapeneta ma lena Itu i le Taitai o le Itu Agai, faapea foi le afio atu o le Sao Faapito ma le mamalu o le Palemene. Malo faafetai tele. Ae oo mai i le taimi lenei ua le o toe tele ni nai vaega ua muamua lava faamalulu atu i lau Afioga i le Minisita o Falemai, e pei ona e maua mai lau tatalo ua avatu agai i le afioga i le fomai. E pei ona ou taua ai le faatalatalanoaina o tatou falemai i le atu Aleipata. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia, o le isi lenei vaega taua talu ona fai le auala lea e Alo lea e fai i uta mo le Tsunami. Ua talu lava ona fai le auala lea, ae le i faia ni alavai e alu ai le vai e tafe ai le vai i tai i le sami. O le taimi nei la, so o se taimi lava e timuga ai, e lolo vai atoa lava aai i le amata atu lava i Utufaalalafa seia tau i Malaela, i le to'a o le vai e le tafe i tai. Masalo e faapena foi i le alu atu i Satitoa agai i isi nuu na e sosoo atu ai. Na ou tatalo foi muamua faamolemole se i tagai ifo lau Afioga i se vaega ona sa i ai foi nai tamaiti na maumau ai le soifua i tafega talu mai lolo vai ia. Masalo na o le pau lena o vaega. E toe momoli atu le faamalo ma le faafetai tele i le lua Afioga i le Sui Palemia faapea foi le mamalu o le Kapeneta. Faafetai mo le avanoa sa tuuina atu e talosaga i a outou afioga ma le tatalo faamolemole se i alofa ane faataunuu ni nai vaega se i tauia ai. Na pau foi i lau Afioga le matou auala lea i Utufaalalafa, o lea lava e le i faataunuuina lava. O le alu atu lea pe a ma se 15 i le 20 mita e faaitualalua ai aiga o lo o nonofo ai i le auala lea. A tagatagai i ai, ua afaina atoa lava nai nei aiga i le auala. E le o gafatia e le tele o nai tagata o le matou itumalo ni pikiapu foi ia taugata, nai taavale four wheel, a o la e faaaoga mea o sedan laiti foi ia e tai 4 faitotoa ma vans. Ia e fai si maualalo. Pau lena lau Afioga i le Sui Palemia o le tatalo a lenei itumalo. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, alofa mai laia o le Atua faamanuia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aua faiva ma tiute o feagai ai, le mamalu o le Kapeneta. Ia sagai ane ai o le tai aua le faafoeina o galuega a si o tatou atunuu. Ia manuia tele le Fonousu a Samoa. Faafetai. Faamalo saunoa i se tasi o sui o le Komiti, faafetai galue, malo le onosai mo le valaauina. Faamanuia le Atua. Ia, o lo o maua lava le avanoa o se tasi o sui usufono aua le tatou Lipoti o le Tala o le Tupe. Ia, o lea ua matau atu ua tulai mai le Afioga i le Sao Faapito, ia le sui usufono mo Lotofaga. Saunoa ia lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le paia o le Palemene, Fono Faitulafono o le Malo Tutoatasi o Samoa. O lo o faapea mai le sini autu o lenei Tala o le Tupe, Samoa, tulai maia, o le tatou sa e fautele. O lenei Tala o le Tupe e mo manuia o tagata uma, tagatanuu uma sa taialaina i futia ua sola ina ia faamauaa ai le aso ma faamausali ai se lumanai mo a taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu ma le ava e tatau ai i le afio papaaao o le Maota Fono o Samoa. Ou te manatu ua maea paelago paia ma mamalu e le gata o le Maota lenei, a o Samoa i ona tulaga faalupe. Lava papale ma faapea ona mapo paia o le atunuu i saunoaga matagofie o le aso ananafi ma lenei aso i sui usufono mamalu o le Palemene. Ae ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e faapena ona i ai le agaga e piiama i le faatulou ma faapai ma le faaaloalo ia Samoa i ona tulaga faalupe, paia faale-Malo, paia faale-atunuu, aemaise paia faale-Atua i le aufaigaluega o lo o tapuai maia o tatou faiva. Ae ao ona faatalofa i lau Afioga faapea le mamalu o lenei Fonousu a le atunuu i le afio o le Afioga i le Palemia, le Sui Palemia ma lana Kapeneta, faapea foi le vasega o Minisita Lagolago. Faatalofa i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai, sui usufono mamalu o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo, le HRPP. Ia faapea foi lenei Itu o le Maota i sui Tutoatasi o itumalo. Malo le soifua ma le lagi e mama, faamalo le galulue. Ou te iloa ua faaaaogagase foi le Maota i le aso ananafi ma lenei aso. Ia, ou te lagona lava o le naunautaiga ina ia faamaea le tofi ma le galuega o lo o feagai ai ma le Fonousu a le tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou otoina mai le sini autu e pei ona aumai i le saunoaga o le Tala Faatatau o le Tupe, aemaise le itu lea o lenei Tala o le Tupe sa taialaina i futia ua sola ina ia faamauaa ai le aso ma faamausali ai se lumanai mo a taeao. Ou te faamoi i le sini ua fofola i le Tala Autu o le Tupe ua i lumamea nei. Aua e ui e sui Paeaiga, ia ae faaauau le galuega ua fili mai i ai le mamalu o lenei Maota e faatino le tautua ma le atinaeina o si o tatou atunuu. E leai se faigamalo fou e pale mai i se gaogao vaeane le Maota lenei. E leai, e pale mai ma tau mai i galuega sa faatino e pulega sa muamua atu. O le a foi le fou ma faamoemoega ma folasaga ma fuafuaga, o le mea moni lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, e feagai lava le faigamalo i lea Paeaiga ma lea Paeaiga i le mea ua taatia mai ai i le mavae atu o se galuega ua maea ona faatino. O lona uiga Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tatou galuega e le gata i le fautele e pei o le mau o lo o aumai, a o le galuega e faaauau. Ou te momoli atu le faafetai i le Faigamalo i le tuuina mai o lenei Tala Faatatau o le Tupe. O se isi vaega autu lea o le faamoemoe o so o se Faigamalo, o le tupe po o le tamaoaiga e faatino ai ana gaoioiga. Ma e ao ona ou faapea atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lagolago e lenei itumalo le Tala o le Tupe ua fofola i luma o le Maota Fono o le atunuu. Lagolago ona e tatau ona tatou faagaoioi. Lagolago lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea e manino le Maota lenei, aemaise nisi o sui usufono ua toe foi mai i le Maota i le faaiuga o le tatou faiga palota, o lo o sosolo pea i se fuafuaga sa faataatia e le Faigamalo i le Paeaiga ua mavae atu. E le o se tala avane ai, pe o finauina foi po o se tala a le tupe a ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Tala a le Tupe a le Palemene lenei pe a finagalo i ai le Palemene. A o le Tala o le Tupe foi lava i lona aotelega, lea foi na finagalo le Palemene i le Paeaiga 17 e le pasia. Ia ou te le toe foi i lena tulaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le taua, ona o so o se fuafuaga e ao ona fua i luga o ni mea e pito sili ona mautinoa, aua e pei ona masani ai le folasaga o Tala o le Tupe, e na o ni fuafuaga, a o le faatinoga i luga o le faatanaga a le Palemene e faapena ona faagasolo mai lea tausaga faaletupe i lea tausaga faaletupe. Na o nai mataupu lava e fia saili ai se finagalo o le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe i le Tala o le Tupe lenei, ina ia manino ai foi ma malamalama. Atonu o lea tatou te tau manatu e tai tutusa foi le tulaga o le Paeaiga lenei ma le faaulufale mai o le Tala o le Tupe ma le Faigamalo i le Paeaiga i le pale mai o le Palemene 17. I le tulaga foi lea o le maea o se faiga palota, ia po o le faaauauina foi o tatou Tala o le Tupe. O le 2021, na faaauau le tupe a le Malo e le Malo tausimea i lalo o aiaiga o le Tulafono Faavae 105. A o le pale mai o le Faigamalo a le FAST ia Iulai o le 2021, na tapena ai loa le Tala o le Tupe pei ona faataatia mai foi le Tala o le Tupe lea. Ua faafuaseia le tulaga o le tatou faiga palota ia ma le faagasologa o le pasia e le Maota lenei o se Tala o le Tupe e faaauau ai galuega a le Malo. Lea foi na tua i aiaiga o le Tulafono o le a faagaoioi le Malo i le 25% o le Tala o le Tupe i le tausaga ua tuanai atu. Ua maea le piliota o le 25% lea, ona see mai ai loa lea i lalo o le Faigamalo fou i le tulai mai i le faaiuga o le tatou faiga filifiliga o le palota, ona faaauau mai ai lea i aiaiga o le Faavae 105. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, te i ua umi se faamatalaga, a o le fesili e ao ona tatou manino i ai, o lea ua taatia i luma o tatou se Tala o le Tupe o le 12 masina o le tausaga faaletupe masani mai le masina o Iulai seia oo atu i le masina o Iuni i le isi tausaga. A o lea lava ua faagasolo gaoioiga a le Malo, ua mavae le faaaogaina o le 25%, o lea ua faagaoioi le vaega o le 105 o le Faavae. O le fesili ma le faaaloalo e tuuina atu i le Afioga i le Tamaitai Minisita mo le malamalama, aua o le tulaga masani o tala faatatau e agai i luma. A o le mea lea e tupu ia tatou i le Paeaiga lenei, ua aumai le Tala o le Tupe fuafua, a o lea ua amata ona faaaoga. O le fesili, pe o le auala aupito lelei lea e fofola ai tatou Tala o le Tupe i le ituaiga tulaga lea e i ai tatou, ona o le faafuaseia o tatou palota ua laa ese ai ia tapenaga ma fuafuaga o Tala o le Tupe masani. Pei o le vala muamua lena o le fesili. O le vala lona lua, ia o lea ua mavae atu masina ia o le Tala o le Tupe. O le fesili, pe o manino foi i le tatou Komiti o Tupe sa feagai ma le iloiloina o lenei Tulafono, o le a tonu lava le tupe lea o le a tatou gaoioi i ai i masina ia e totoe o le tausaga faaletupe pe a ma le 8 masina. Ia e tau lava ina manino, foi lea o le clarification. Ma a tatou pasia foi a tatou Tala o le Tupe, a ia tatou iloa lelei, ona o le tulaga ese o lenei foi tausaga ona o tatou faiga palota, po o se faiga lea e ao ona faataatia mai ai Tala o le Tupe faapenei, pe i ai se isi faiga e faafaigofie ai ona manino tupe ua faaalu ma tupe o le a faapea ona fuafua mo masina e 8 o lo o totoe i le tatou tausaga faaletupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa ou faalogo mai o felautoai finagalo o le Maota i le mau pe na faataatia le Tala o le Tupe o le Paeaiga lea na talu ai nei pe leai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o au sa ou tulai mai o le Taitai o le Faigamalo i lena Paeaiga, ma sa tapenaina mai le Tala o le Tupe mo le tausaga 2025/2026, faamolemole, leai o faamaumauga a le Palemene lenei, a faataatia loa se Tulafono i luga o le Laulau-a-Fono, ua faamauina. E le avea le talia po o le lē talia o le Tulafono e aveesea ai le tulaga na faaulufale aloaia mai le Tala o le Tupe a le Faigamalo talu ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Palemene, ou te faafetai atu i saunoaga na muamua atu i le tatou Tulafono lenei. Ou te faamalo i sui usufono i a latou saunoaga faataupou. E matauina pea i lea Paeaiga i lea Paeaiga, e ausia lava le 50% po o le sili atu o suiga o sui usufono i totonu o le Palemene lenei. Ma e atonu o ata faaalia ia o le finagalo o le atunuu i sui usufono e tuuina mai e faafoeina le tatou Malo mai lea taimi i lea taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le 40 nei o tausaga talu ona avea au ma sui usufono, ma o se tulaga ou te iloa e le tele nisi o le Maota latou te ausia. Ia, ou te manatu o le Susuga ia Tuilaepa, o ia lea ua tausaga silia i totonu o le Maota. Ua ou faalogo mai o saunoa nisi o sui usufono faatatau i lo latou foi ulufale mai ma le Afioga i le Palemia, ua 20 tausaga, lea o le a faitau le 25 tausaga. Ou te faia lenei faamatalaga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, muamua ona o le agaga faafetai i le faatuatuaga ma le avanoa mo lou sui usufono e galue ai ma maua ai foi le malamalama i uiga ma taga o le tofi lenei. Ou te faafetai i lena 40 tausaga talu mai le 1991 o ou galue i le Laulau-a-Fono a le Kapeneta, le laulau lea lea ua afifio mai ai i latou nei o le a faafoe le tatou Malo. O le uiga o lau faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le ese mai le galuega faa-faipule ma isi galuega. E avea le taimi ma le avanoa e faatupu ai le malamalama ma le manino i le galuega o le faafoeina o se faigamalo aemaise o lona atinae. Ae i le faalogologo atu i sui usufono fou e maeu foi i auala e saunia e le Alii, e fafaga mai ai pea le Maota lenei, lea e lipoi ai tonu o le atunuu aua fuafuaga, le atinae ma se manuia lautele. Ma ou te manatu i lou faalogologo atu foi i saunoaga, aemaise le ootia o loto ma lagona i le valaauina. Ioe, e le o se tofi e tuumamaina. Le faatuatuaga ma le faamoemoe o le atunuu, o i inei e saili atu ai se lumanai manuia mo Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu i le faasologa masani o le faagasologa o le Tala o le Tupe, o le a i ai avanoa e auiliili ai ia mataupu taitasi. Ae ou te manatu o lea ua taatia le sini autu o le Tala o le Tupe, e ese le taua o le tatou talanoa i le tulaga o faiga faavae, o taiala, ia, ma tulaga aoaotetele O se faamoemoe o lea Paeaiga ma lea Paeaiga, aemaise foi o le tulai mai o faigamalo e pei ona tatou faagasolo ai nei, o faigamalo faapati. Lea e malie i le saunoaga a tatou folafolaga sa tatou o atu ai i le atunuu. A ou tautala la i tulaga aoaotetele ma ou tau manatu po o a ni suiga na tupu mai lea taimi i lea taimi, aua o le fesili lava lena. A pale mai e i ai se suiga, o se faiga faavae. A o le a foi lena faiga faavae? O a ona autu? Pe faapefea ona faatino? E mafai ona ou faapea atu, i se aotelega i le Paeaiga o le Palemene 17 i le Tala o le Tupe, o le aotelega o se manatu na see i ai le Malo ma see i ai le faaaogaina o ana tupe, o le faasoa atu lea o le tamaoaiga i vaega eseese o le atunuu, aemaise o se tulaga siitia mai isi Paeaiga sa faasolo mai ai le tatou Malo. Ia e le taumate tele upu ma tala ua fai i le poloketi o le miliona tala. Tasi lena faataitaiga o le manatu aoaotetele lena o le Paeaiga 17, ia faasoa atu le tamaoaiga ma avanoa i le atunuu e tapena mai ai vaega uma o le atunuu aua Samoa, lona tamaoaiga ma lona atinae. Na o se faataitaiga. Ona ou oo mai ai lea i vaega tetele ia e 5 ua aumai e taialaina ai galuega faatino o le Tala o le Tupe lenei. Ia, o le tatou Paeaiga foi pe a. Muamua, le siitia o avanoa tutusa mo tagata uma. Faaauupegaina o tagata mo le lumanai. Faalauteleina o avanoa i auaunaga aupito sili ona manaomia mo tagata lautele. Faatupulaia le siitia o le tamaoaiga ma fefaatauaiga. Ia ma toe fuataina Ofisa ma auaunaga a le Malo. Ou te manatu lau Afioga e le lava lou taimi ou te tautala ai i vaega uma ia e 5. Ae tau ina ou fia otoina mai ia nai vaega se lua o taiala nei e fola atu ai foi ni manatu ma ni mau ma le taua foi lea tatou te mafaufau faatasi i ai a o tapena le tatou Paeaiga lenei, aemaise le faataimuaga a le tatou faigamalo fou. O le mataupu muamua, o le faaauupegaina o tagata mo le lumanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malie lava le saunoaga a se tasi o sui usufono i lou faalogologo atu i ai, o faapea mai o le a le, o lau faalogo i le mau na aumai po o le fesili, o le a le mea a le Malo e tatau ona fai e taofi mai ai ona tagata ae le malaga atu i fafo? Ona aumai ai lea faafautuaga, totogi o le aufaigaluega a le Malo. Ae ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lautele atu le fesili. E lautele atu le fesili, ma i lou taofi faa-sui usufono, o le fesili, o le a ea le ituaiga atunuu tatou te mananao i ai. Ou te tau manatu i nisi o faamaumauga a taitai o le Malo a o lo o tapena le tatou Tutoatasi. Sa fesiligia e Malo Tutoatasi ma paaga masani ma pulega faakolone sa feagai ma Samoa, pe talafeagai ea le faatulai mai o se Malo Tutoatasi mo Samoa. Pe gafataulimaina e ona tagata le faatulai o se faigamalo e pulea e ia ma ona lava tagata ma fuafuaga faataatitia. E i ai foi se tasi o mau a se tasi o Ao o Soofaatasi, le Afioga ia Tupua Tamasese, e faapea le mau, vaeane le Maota lenei, o le salipopo pito taua a Samoa, o ona tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia le faitau aofai o tatou tagata? 200,000 pe a? Tele o taimi aemaise lenei vaitau o lo o momoli mai foi nisi o saunoaga o le Maota, ua see ese atu le tele o le atunuu. E le gata ua aumau tumau i isi atunuu, a ua faatupu mai foi avanoa ia o galuega faavaitaimi, ua faapea foi ona tosina atu ai o tatou tagata e galulue i isi atunuu. Ia e moni, galulue e fesoasoani mai mo tatou aiga, ae galulue mo isi Malo, ae ua oge tagata ai Samoa ma lona faamoemoe ma lona atinae. Aua o ai ea e faatinoa le galuega o le atinae? O tatou lava tagata. Ma ou te manatu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le aumai o le taiala lea, o le tapena o tatou tagata mo se lumanai, o ai lea tatou te tapena i ai? E mautinoa le tatou tapena mo tatou lava, po o le mea lea o le a tupu, o le a tatou tapena mo le manuia o isi atunuu. E fai ma faataitaiga faiga faavae a isi atunuu pei o Filipaina. Fai lava le faiga faavae e tapena o latou tagata e o e faigaluega, faitau miliona ma miliona Filipaina. Ae a Samoa? 200,000. Ona faatulai mai ai lea o le fesili, e faapefea ona fai le Malo lenei? Tatou te talanoa pei ona aumai e nisi mau, tatou faatupu avanoa mo tatou tagata, avatu faamanuiaga. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le tele o tatou faiga faavae, o le fesili lea, o mausali ni a tatou faiga faavae i ni a tatou mafaufauga e faamautinoa ai, i, e mafai ona faaauau Samoa o se Malo e tutoatasi, e lava sona tamaoaiga e faafoe ai lona faamoemoe. Tau o se mafaufauga lautele lea e lafo atu i lumamea, aemaise o le faafofoga mai a le Faigamalo fou. Ona ou see mai ai lea i le isi taiala, Ia, o lea lava e lilifa i ai le tele o saunoaga a le Maota i so o se Paeaiga. Faalauteleina o avanoa i auaunaga aupito sili ona manaomia mo tagata lautele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a tatou faamaumauina talosaga a sui usufono mai lea Paeaiga i lea Paeaiga, mai lea fono o faataatia ai Tala o le Tupe, a o tatou faalogologo i talosaga ua faapea ona faataatia mai, a fua le tatou Tala o le Tupe, $1.2 miliona, e faapefea ona faatupu le taiala lea? E i ai lava sou lagona toatasi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a tatou talanoa i le Maota lenei, tatou te talanoa pei uma lava tatou i se atunuu foi lea e tele, e toatele ona tagata, e tele ana tupe. Ae talofa e, Samoa, 200,000 ona tagata. E le tele lona laueleele, 11,000 maila faitafafa i motu e lua ma nai motu laiti. Aseta na o le atunuu lenei ma le Malo. E i ai lava le faaupuga foi lea, e fua le pelaue i le ie. E sao. Na pea faigamalo mai lea taimi ma lea taimi, ma ou te lagona foi e au i le umi o le taimi o ou i ai i totonu o le Maota lenei, ia i luga o le Laulau-a-Fono a le Kapeneta, tulai mai o se taitai o le Malo i manaoga o le atunuu ma le naunautaiga ina ia faamalieina manaoga o le atunuu. A fua le manaoga lea ma gaoioiga faale-Malo, o le ata lea tatou te vaavaai lava i ai, e fua lava i le tamaoaiga mai lea taimi i lea taimi. Vagana ai ua toto ni faiga faavae e faatupu ai le mafai o se faigamalo po o faigamalo e faamalieina ai uma manaoga ia o lo o lafo mai e le atunuu. A o le tatou faasoa lea mo lenei Tala o le Tupe, $1.2 miliona. Toe foi mai lava i faiga faavae, po o lava a tatou faiga faavae e tatou te tali atu ai i le fua o le manaoga lea, pe mafai foi ona tatou faapea, e reasonable, se mea tatau ea manaoga ia e omai. Falemai, tofu le itumalo ma le falemai, tofu le nuu ma le aoga. Ae fai mai e a? Le lava fomai, le lava faiaoga. O le a la le mea lea e tupu mai le faasologa mai o tausaga o pulega a le Malo o Samoa? A toso mai i totonu ina faapea e laitiiti ia falemai ma aoga, a ia lava tagata e faatinoina le gaoioiga, pe toso, ia ona tau aapa lea e faatino le auaunaga. Fai ma faataitaiga, fai mai le mau a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, e 300 fomai e manaomia e faamalieina ai le manaoga o le atunuu mo auaunaga faale-soifua maloloina. Masalo o lea faatoa ova i le 100, ia atonu e saunoa mai le Afioga i le Minisita. A o ituaiga fua la ia e fai ma lui mo tatou pe a tatou talanoa i le faalauteleina o avanoa i auaunaga aupito sili ona manaomia. Pe o moni foi le tatou tali i le atunuu, ia outou malilie, o mea uma ia tou te fai mai ai, e le mafai ona faatino e le faigamalo, o tatou o le atunuu laitiiti, e utiuti le tatou tamaoaiga e tau faasoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o aoga lava, o le soifua maloloina, o galuega tetele, o auala, o taligalu, o auala laupapa, o fesootaiga, telefoni, televise, leitio, tulaga uma faapea o manaoga o le atunuu. Ia, ma femalagaaiga po o transport. Lea o lo o lagalaga mai ai foi finagalo o nisi o sui usufono, tele o le Itu Agai, ia faapea foi nisi o le itu o lo o tulai mai ai le tatou faigamalo. Aumai se tatou vaalele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na i ai lava le taimi a o matou tulai mai foi, e luitauina lava le faigamalo, fai se vaalele, fai se vaalele. O le mea moni, ana faapea e leai ni vaalele e o mai Samoa, e uunaia le faigamalo lea talu ai e fai se fuafuaga mo se vaalele. A o le a le mea lea e i ai? Vaalele Niu Sila, lua vaalele Ausetalia, vaalele a Fiti. Lea foi e i ai avanoa mo vaalele togi pau. E i ai lava le mau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei e foliga mai a fai se tatou vaalele, ona taugofie lea o le pasese. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se mea e afaina ai pe a faapea e mautu se faiga faavae a le Malo e faatupe uma e le Malo le vaalele, pe supplement foi e le Malo. A o le fesili, o fea le mea e ave i ai le faamuamua? Vaalele, aoga, falemai, auala, taligalu. O lea foi tatou te iloa o atunuu o lo o i ai o latou fuavaa, atunuu e tetele o latou tamaoaiga, latou te gafataulimaina. Ae ui foi i lena, tau mai gau lea kamupani, gau lea kamupani, gau lea kamupani. Ia, a o le mea o lea e feagai ma tatou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a faapea e i ai se autu o lau tautalaga, a tatou o pea i taiala pei ona i ai mea ia e 5 po o faiga faavae, ia manino mai, manino mai po o le a le faiga faavae e mafai ona tatou gafatia ai le tali atu i manaoga ia o le atunuu. Aua a faapea e tatou te folafola atu o le a faalauteleina avanoa ae le tau i le fua ma le manao lea e i ai le atunuu, o tatou ea o ni tagata faatautala pe o tatou ea o ni tagata e le o lava magafagafa, muamua, faatulaga faiga faavae, lona lua, mafai ona faaauau. Faaauau mai le isi Paeaiga i le isi Paeaiga i le isi Paeaiga, lo le mea lea na o le o atu lava sui, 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 ae tumau lava le tulaga o le faatinoga. E fesiligia ai le galuega a le Maota lenei ma le galuega ua tofia i ai tatou o sui usufono o le atunuu. Ia lau Afioga, e le fia solia foi le tatou Tulafono o taimi ua faaavanoa. Ou te iloa lava o lo o tuuavanoa lau Afioga i taupou o le Maota, ia a o matou ia ua loa, ia e lelei lava le usitai i lau Afioga, ia te i ua aumai sau lapataiga ona le manuia ai lea o se faamoemoe. A o so matou sao lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talia le Tala o le Tupe. A finagalo malilie foi le Maota, ia tatou talia loa nei, tatou malolo o le a leva le po, ia vagana lava o lea e le i saunoa le Taitai o le Itu Agai, ia ma nisi foi pe a, ia, ae ou te manatu ua manino le mata o le vai, ou te le i faalogo atu lava o saunoa mai se sui usufono e teena le Tala o le Tupe. Ma le faaaloalo lau Afioga. Faamalo faafetai i lau Afioga i le sui usufono o Lefaga. Ia ua talafeagai lava foi lou pai mai i le Fofoga Fetalai, ia a ua maea foi ma lou taimi. Faamalo saunoa. Tusa ai foi o lou silafia mai le 40 tausaga a o avea ai oe ma faatuatuaga a le itumalo. Ia viia le Alii i le tautua i le atunuu. Faamalo faafetai. Foai pea e le Atua lou soifua laulelei i le tino a ia faasilisili la le agaga. Ia o lo o maua pea le avanoa se isi sui usufono o le Maota e fia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo se avanoa. Ia, maua atu o lea e tutulai mai le Afioga i le Minisita o Tiute. Ia, se i tulai mai e saunoa po. Faafetai mo le avanoa. Ou te manatu o lea ua fou le sa o le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le i oo i le taimi e lauga ai latou, o lea e faatali matou po o i ai nisi o le Komiti. Ia, leai o lea e tau tuli atu po o le a le vaega lea, ae sao lou finagalo, e le i tali le Malo, o lea e tau tuli atu po o i ai se mea o finagalo i ai le Afioga i le Minisita. Sao Saunoa lelei, o lea mai. ou te malamalama lelei Ia lava i le maua atu taimi le Nofoa. Ou te malamalama lelei lava i le taimi ou te fai ai sau tautalaga pe a tali le Malo. Ua ou tulai ona o lea sa aafia i le saunoaga a le Sao Faapito le tulaga lea i le… A silasila foi, o lea ou te tilotilo i le Tulafono lea Standing Order 24 mo mea o sui e le o auai. Silasila foi i le itu le la, o la e i ai sui. Ou te fia malamalama pe sa i ai se latou faanoi. Ia, o lea ina ua ne i te i maua ua atu lau Afioga i le Minisita. Ia aua le atugalu o lea ua i ai faanoi ua oo mai nei i le Nofoa. Pe a faapea o le tulaga lea e atugalu ai lau Afioga i le Minisita, o lea lava ua oo mai nei i le Nofoa faanoi e tau mai uma lava i le Fofoga Fetalai. Ma le agaga faaaloalo pe a faapea o le vaega lea o lea e te saunoa mai ai, o lea lava e faatino lava le galuega a le Fofoga Fetalai e tusa ai foi o tusi faanoi lea e aumai. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia o le mea sili lea ua ou malamalama. A silasila i le matou itu e leai lava se isi o agai pe faanoi. O ananafi sa fai le maliu e tatau ona ou i ai, ona o au la e tausia le aulotu. A ou tuua lava, a ou sau lava i inei i le fono lenei ona o le manatu e faataua le auai. Faafetai. Ia e pei o le agaga lena, e faafuafua ai foi le loto, ona o le Ua vaai atu e le o nofo. Ae ui i lea, Aua faafetai. ia le atumatagi, e te faia lava e oe mea silisili ma e manumalo ai lau Afioga i le Minisita. Ia, tuu atu pea le avanoa i nisi o sui usufono e le i saunoa. Ia, o lea ua matau atu ua tutulai mai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, tulai maia lau Afioga i le Toe Ulutaia o le Maota e saunoa, ua avanoa le Maota mo lau saunoaga. Malo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faamalo atu i le faatautaiga o le tatou Fonousu, ia aemaise lou tuuavanoa i saunoaga a sui usufono. I lau matau ua toe maua e le Maota lenei le fefaasoaai i luga o le agaga o le avatu aumai i le toafilemu. Ou te avea foi lenei avanoa ou te faatalofa atu ai i lau Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta, ia faapea sui usufono mamalu uma o le tatou Palemene. Tatou te auai faatasi foi i le momoli talosaga aua le siiga gasegase o le tatou Palemia i le apulupulusia o tofaga ma le faataotolia o le falaefu. Ia tau ia ina taulu taulu ae to afoafo. Ua maea tapui le tapualoalii aua le tapuaiga mamalu o paia faale-Malo, paia faale-atunuu ma paia faale-Ekalesia i uluai saunoaga o le a ou te manatu o le a ou le toe agai ai e falo le afaloloa. Faafetai i saunoaga faataupou ma saunoaga foi le taupou a le aumatutua o le Maota. Ua leai lava se isi e faalavelave. O le isi lea tu ma aga masani a Palemene, a saunoa faataupou loa se sui usufono, e leai se sui usufono tuai e toe faalavelave. A o aga foi faa-Palemene, e le milia faauu upu o le Palemene lenei. A maea ona momoli mau faale-itumalo, po o le a lava le gagana e momoli ai, po o le leotele, po o le a le ituaiga leo na foi mai e le Atua e faatino ai, e tumau pea lava lo tatou avafatafata. E pei o upu ia Faleata, e tetele lava a pesega ae matua i le ōō. Aga faafaleupolu ua tatou masani ai, le itupa o tulafale, o le sua, sua faatamalii. O le isi lea aga e faaosofia, faaoso pe faanofo filemu ai mea nei o fono a nuu. E faapena foi i totonu o le Palemene lenei, e talitalie ai ae silimusa lava latou o faleupolu. I lo'u faatoa ulufale mai i le Maota lenei i le Nofoaiga lea o le 79 i le 81, sa ou feiloai ai i toeaiina o le atunuu, nisi o latou sa i ai lava mai le 62, e talie, talitalie i felafolafoaiga. A o upu e felafoai i le Palemene i na foi taimi, ae na o alii le Palemene, e matua matautia ae talitalie ai lava toeaiina. O le malie lea o tatou fonotaga, o le toe puepue mai o aga ia faa-Palemene, a o i ai tama matutua, Tama a Aiga, na latou taiala. Nei, o le taumanu ae lava o sina mea malia lea, taofi ua le mafaufau. Ia, na o se faamanatu, ae ou te faamalo tele atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te taofi o lea ua e toe faaulufale malie mai, taga sa manaia ai felafolafoaiga i aso po o tausaga na ou tulai mai ai au i totonu o le Maota. Nisi o latou e amatamea i mea faapea, ia o toeaiina o Tama a Aiga. O le Tala o le Tupe o lo o tatou soalaupuleina, ia, ua uma ona oo i ai upu. E tolu lava vaega taua o le Tala o le Tupe. O le lauga a le Minisita o Tupe, lua o le tala auiliili o le tupe, ia ma le vaega tolu o faamatalaga o fuafuaga auiliili mo tupe a le Malo. Ma ou te fia oo i ai sau upu i le atoaga o le Tala Autu o le Tupe lea o lo o aumai i le itulau faa-Roma muamua i totonu o le tatou paketi. Ou te fia tautala puupuu lava i ai. O tatou tupe maua, lea foi na saunoa i ai le Afioga i le tamaitai sui usufono o Lotofaga, tupe maua mai a tatou lava alatupe, tatou lava alatupe, o lona uiga e aofia ai lafoga, $866 miliona. $866 miliona. Pau lava lena o le tupe e mafai ona laga mai e tatou lava tupe. E a o le i faaopoopo i ai fesoasoani mai fafo. A toese la ia tatou aitalafu ma totogi o tofiga taualoa e $158 miliona tala, ona totoe ai lea o le $768 miliona mo isi tupe fuafua a le tatou atunuu. E i ai la le mea lea ua tupu, o lea ua oo le tatou Tala o le Tupe i le piliona ma le 200 miliona tala, piliona ma le 200 miliona. O le fesili, o fea e sau ai le paleni lea? O fea la e sau ai le paleni lea e faaatoa ai le piliona 200 miliona? O le tali, e aumai mai fesoasoani ma ni nonogatupe e ono fai. Tulai mai nei la le atinae lea ua le atinae e faatupe mai fafo e $133 miliona, faatupe mai fesoasoani le $210 miliona, ona totoe ai lea o le $78 miliona lea sa lagalaga i fesili analeila. O fea la e aumai ai le $78 miliona lea? Fea? O le popolega lena. O le popolega tele lava lena ina ne i te i, aemaise o lea ua tatou faalogo e le fiafia le Malo e borrow. Se i fai lava sina au upu puupuu i vaegatupe ia e tau o tupe alu faale-Tulafono lea e i luma o le faaloma. Muamua, vaegatupe e tau o tupe alu faale-Tulafono. O le a le mea ua tau ai ia tupe o tupe alu faale-Tulafono? A o le a le mea ua faamuamua ai? E muamua lava ona toese mai tatou tupe. Tupe alu faale-Tulafono e aofia ai aitalafu uma lava, aitalafu i fafo ma aitalafu i totonu o Samoa. Ona faaopoopo loa lea i ai ma totogi o tulaga tofi taualoa. E i ai faipule, e i ai foi ma Le Ao o le Malo, Sui Tofia. O le a la le mea ua tau ai tupe alu faale-Tulafono? O le tali, o i o lea e puipui ai le mamalu, le mamalu atoa o Samoa, puipui ai le mamalu. E le oo i ai se tatou talanoa a le Palemene, e le oo i ai se talanoa i i i le vaegatupe lea. Aisea? Leaga o le tupe e le mafai e ave i ai le faamuamua, puipuia ai le mamalu o tupu ma ee o Samoa ma le tauleleia o le Malo o Samoa, o le Malo tausi e tausi lelei ana noataga i mea tau aitalafu. A silasila la i le paketi, na o le $158 miliona e totogi ai aitalafu ma tupe ia faatulafono, ae totoe pea le $768 miliona mo le tausaga mo le nisi mea e fai e le Malo, tausiga o le Malo mo le atinae pe pe a fai se atinae. Aisea la e tatou te soona vevesi ai i aitalafu, a o lea e leai se faaletonu? Tupe muamua lava e totogi e alu ese o aitalafu, e leai, leai, leai se aitalafu na le mafai ona totogia mai lava i le 1962 seia tau mai lava i le taimi lenei. O le ala lena na ou tulai atu ai analeila ma raise le question, leaga o mea ia ua leva ona matou galulue ai i totonu o le Ofisa o Tupe, a o ou i ai i totonu o le Ofisa o Tupe. O le fesili, o a tupe o lo o totogi mai ai nei aitalafu? Fea sau ai tupe ia e totogi ai aitalafu ia? O le tali, e totogi mai lava ia atinae na afua ai se nogatupe. E pei lava o lou alu e borrow, fai sou maumaga. A matua le maumaga, ia ona e alu loa lea e faatau i le maketi e toe totogi ai lau nogatupe. Totogi mai lava ia atinae na afua ai se nogatupe. Faataitaiga lelei, o le atinae tau le eletise mai le vai i Afulilo, e silia i le $100 miliona tala Amerika le loan na faia i le 1990, ma sa ou aafia ai i le negotiation o le loan lea. Ia, o le isi loan e maua mai ai tupe e totogi ai lava ia nogatupe nei, o le loan mo le fausia o le malae vaalele. O le tele o le vaegatupe lea, e moni na fai le loan, a o le tele o le vaegatupe lea e $47 miliona sa aumai mai ia Ausetalia i le ma malaga ma Tofilau na ma auai i le 1963 i le fono a Taitai o Malo o le Pasefika na fai i Ausetalia, na ave ai ma le tatou talosaga e faatatau i le fausia o le malae vaalele faava o Malo. Ona ou toe malaga foi lea ma isi o le Ofisa o Tupe i Iapani e aumai ai le isi vaegatupe e faalava ai moli. Na tatala le malae vaalele lea mo le taunuu ai o le vaalele tele mo le uluai taimi o le Boeing 747, 747, faia i le masina o Tesema le 1985. Ia, e i ai foi ma le isi a tatou loan na fai, faatali pasese na fau e Saina i le nonogatupe. O le loan lea sa ma talanoa ai ma le sui o le World Bank, fai mai a ia, e matou te le fautuaina le fai o le loan mai ia Saina. Ou fesili pe aisea? Tali, fai si taugata. O le latou fesoasoani e tauala mai i le tulaga faameaalofa e na o le 27%, ae manao la le World Bank e fai e latou e 35% le a foi le le fesoasoani faameaalofa. O le faalavelave, a ou faatali i le World Bank e 5 tausaga, ae ua matua moomia e tatou le faaleleia o le vaalele o le fale lau pasese mo turisi ua tupu ma ola lea na fau ai auala e mafai ai ona e savali mai i totonu, tatala ai lea. O le taua ia o le vaega lea. O le tali na ou maua, taofi uma lava fesoasoani, fesoasoani mai Ausetalia taofi, fesoasoani tupe mai ia Niu Sila taofi, fesoasoani mai le ADB taofi, fesoasoani mai le World Bank, le IDA, International Development Association. O le lala lea e sau ai ia soft window ia nogatupe e mama le tului. Taofi. O le faapogai i totonu o Board of Directors e saofafai ai sui o Niu Sila, sui o Ausetalia, sui o Iapani, sui o Amerika, e against uma lava ia Saina. Lea la na aumai ai lea o le latou faaiuga, ona ave ai lea mulimuli ia le feasibility study na tapena e le Treasury e tau ai i le Faletupe o le Lalolagi e profitable le malae vaalele. E 8 masina faatoa maua le tali ua faatoese mai i le Malo i le sese o le latou faaiuga. A o lea ua toe faafoi mai tupe na taofi. E ala ona ou talanoa atu i le mea lea sa saunoa mai ai Fiame, o le capacity, tagata atamamai, short, taofi tagata atamamai latou te faia galuega ae le o le tutuli. Tagata ia e i ai tomai faapitoa, taofi ae le o le tutuli. Tasi lena faafitauli o le o ese o tagata atamamai mai Samoa ona o le avatu o uo a le Kapeneta ae tutuli ese tagata atamamai. Lea sa fai le fesili, sa fai le fesili, o le a le auala, le a le auala e taofi ai tagata? O le auala lena, ia aua ne i faia e le Kapeneta ni tulaga e tulai mai ai ni iuga e afaina ai o tatou tagata faigaluega. Ia, e tele lava aoaoga e maua. O le tulaga i le Lau Afioga i le fia fai lava sina au faamatalaga, mea nei o Ia, mo le aitalafu. Faasaoina foi o le taimi, a o se malologa a lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lo o i ai le faauilavea mai le Afioga i le Sui Palemia. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Leai, e leai se agaga e tumu i le faaaloalo i le saunoaga mamalu a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia atonu foi ua leva ona faaaaogagase le avatu si mea laitiiti lava e fia faamalamalama lau Afioga, ona o le faigamalo i le taimi lenei, e leai se isi ua tuli. Ia pei o lea ua saunoa ua tutuli, ia pei ua tele ni tagata ua tutuli. A o le taimi lenei, leai o lo o sosolo lava i ala faiga faavae ma le Tulafono Faatonutonu ia le PSC galuega. A maea le konekarate e faapena. Na ona faapena atu ina ne i faapea mai ua tutuli e lenei, ae o lo o faafogafoga le mamalu o le aufaigaluega a le Malo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia o lo o sologa lelei lava foi ia tausiga a le Malo. Faaauau le saunoaga a lau Afioga. O le lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le tasi vaega lea o tatou nonogatupe e tatau ona ou faamalamalamaina. Tatou nonogatupe uma lava, na o le tasi lava le nogatupe na sese ona fai i le tausaga e 1974, tatou o ai ia Nauru, e le i masani le Minisita i le taimi lena i le mea e tatau ona fai. A o nogatupe uma lava, e tatou te o i faletupe nei e maua mai ai le tulaga o le faamama-avega mo Samoa, lea e maua mai ai ituaiga nogatupe e 10 tausaga o totogi na o le tului, ae e le totogia se principal, se vaega o le loan se i uma ona uma ona totogi le tului i le 10 tausaga, ia ona faatoa amata loa lea ona totogi le vaega o le loan. O le isi fesoasoani tele e aumai, e faapau le tului. Tele lava o taimi e i lalo ifo o le 1% 3/4 o le pasene, o isi taimi e 2%. O ituaiga loan la nei, umi lava o totogi, a o le uluai 10 tausaga e leai se vaega tupe o le principal e totogi. E pei la o lea e aumai i i i le Tala o le Tupe lea e lisi mai ai tatou aitalafu na totogi. E i ai le isi aitalafu na totogi na faavae i luga o le IFC 1974 Act e $337,000 le tului ae leai se principal o totogia. E i ai le isi nogatupe na fai i le IFC Act 1971, o le tului e $26,433. Oi, o le tupe lena e totogi e le aitalafu, a o le tului na o le $743. O le isi la lea faiga faavae tatou te faia, tatou te o i faletupe ia o le lalolagi. Ia, e pei ona silafia, lea e i ai le faiga faavae a le tatou Malo e tapa ai Faalapotopotoga uma lava. A maua a outou tupe mama, faatea mai le 7% i le Matagaluega o le Tupe e totogi ai la mea faapea. O le faamaoniga lena o le tala lea na ou avatua, e totogi lava e le nogatupe ia le loan na fai ma le tului. Pau lava la le mea e fai e le Malo e tulai mai i le foe, o le becomes a paymaster, o le alu e totogi, a ua uma ona faataoto mai le amataga auala e totogi ai. O le e i ai ia se manatu e fia faaalia i le tatou Tala o le Tupe, lea e aumai i le itulau lea pe o le itulau 35, o le faamatalaga o lo o tau mai ai e faapea, E i ai le popolega, e i ai le popolega o lo o agai pea i lalo ia tupe maua nei aumai faameaalofa, o lo o agai pea i lalo. Ma o le faapogai o le aumai i lalo, ua foliga mai ua le o toe faia ni tatou loan, o lea ua malosi le totogi aitalafu. E le o se itu lelei la lena mo le Malo o Samoa. E oo mai i le tausaga e 2028, ua matua pau maualalo ia tupe faameaalofa mai fafo. Ae o lo o aumaia ai ma le popolega i totonu lava o le tusi lea, le ono tulai mai o ni mafatiaga e feagai ma le Malo ona o lenei, o le leai o ni atinae e faia. O le tulaga foi i ana fuafuaga tau atiae leia ua aumai, o le popolega tele e ono taofi ai ia fesoasoani e aumai mai a tatou paaga, ona e matua aafia ai le tauleleia o le igoa o Samoa i le lalolagi. Lea e aumai totonu i i, o le mea lea ou te fautua atu ai i le Kapeneta, toe silasila totoa i fuafuaga ia ua faataatia, e le lelei. Fuafuaga o la e matua teena mai e le tele o Malo ona e taulamua ai mo mea o con people, tagata taufaavalea. Tele foi ina omai muamua i le matou taimi ma matou teena. O le tuualalo lena, toe silasila totoa, aua e tatou te manatu ia atiae malosi le tatou atunuu, aua a malosi le atinae, ia ua manuia tatou uma. O le atoaga lena o lau mataupu. Galuega faale-Malo lea ua uma ona ou talanoa i ai, e tatau ona faavae galuega uma i ala o le manino, faasalalau, piki na o le tagata e agavaa, tagata e faamaoni. Tuu loa le mea lea o le aumai o uo ma aiga, aemaise o le omai o tagata i fafo e leai se poto masani. O le tulaga i visa, e tatau ona uunai, toe uunai e pei ona avatu e le Sui Taitai i le taeao nei. Toe uunai e tatou Niu Sila ma Ausetalia ia talia le o atu o tatou tagata e aunoa ma ni visa. O la e fai e nuu nei i le 60 atunuu, ma o le mea masani lena e fai mo turisi. Na o le pau lava e faalogo i ai Niu Sila ma Ausetalia o le Malo, o le Malo. Lea foi sa matou taumafai i le sitiseni na iu lava ina matou o, tiga ona matou iloa e faigata ae matou o lava, lea ua manuia ai isi o tatou tagata. O le tulaga i le mea lea o le conflict of interest, aemaise outou ia le Kapeneta e faipisinisi, taofi le mea lena, taofi. Ua afaina ai aseta a le tatou Malo. Ia lea ua faalogo aemaise le tuualalo a le Fofoga Fetalai, le aso na tatou faatauto ai, aumai a tatou Tusi Paia, aumai le fautuaga, faitau, ia outou amiotonu ai. O le mea lea Kapeneta, amiotonu. O lea foi ua saunoa le Taitai o le tou Vaega, fai le amiotonu. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lo o i ai le faauilavea mai le Afioga i le Sui Palemia. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, e pei lava ona malie i le taumafai atu analeila, e leai se agaga e faalavelave. Ia, peitai o lea ua Kapeneta mamalu, ioe, lupeana faia le fuifui aua le Maota ma sui usufono. Ae pei foi o le uiga mai o i ai ni uiga faaletonu i lenei Kapeneta. E le, malie ia, malie ia lau Afioga. Leai, e le i ai ni tagata faaalatua ma ni tagata faipisinisi i i, conflict of interest. Ou te manatua lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o i totonu o le Kapeneta, i totonu o le Komiti Tauofoga i tausaga ua leva, na i ai ai le tender o le mea lenei o le falepuipui. Sa luga laloa ai foi i lena vaitau, ioe, i le sa'i mai o le atunuu i le mea lenei lea e saunoa ai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le conflict of interest. Sa fetuutuunai foi afioga i Minisita o lo o sa i totonu o le Kapeneta i lena taimi. Peitai, ia, o lo o manino lava le fai mai o le atalii ma le uso e le se conflict of interest. Ia na ona faapena atu lau Afioga. Ia. O e faia. Ia, e fautua atu foi i le saunoaga a le fautua atu foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. A o lea ou te manatua le vaega foi lele na aafia ai. Leaga o lea e te saunoa i tuuloa, leaga o lea e saunoa lau Afioga i se vaega foi lea ia taofia ma vaoia, e foliga mai o la e fai. A o lea e te faafofoga atu i le tuualalo mai a le Sui Palemia, e leai e le o tupu lena mea i le faigamalo. Ia ae see ese ia lou finagalo i lea vaega. Ia, o galuega faavaitaimi e lea ua ou note ina ia faapopolega i le tamaitai sui usufono, e taua foi ona finagalo. Ia, ae e taua foi le aiatatau a i latou nei e fia maua se seleni. O le mea lea ua i ai le tatou atunuu, se ua matua tele naunau le lima tago ese. E i ai ia le isi ituaiga gaoi lea ua tupu mai, e aoga mo outou. E alu atu le isi tagata i lana taavale, ua uma uma lava ona talai nati o pau e fa, toe lava ina tasii ese loa, ae ua disturb vave ona alu atu le ana le taavale. Ia lea ua ou tau atua ia outou, lea e masani ona outou o paka a outou taavale i mea pogisa, aua le toe faia e ono gaoi ai pau o tou taavale. O le lea ua faasalalau mai le faapopolega o Ausetalia. Ia, o lona uiga lea ua vave aumai, ae le mafai lava ona sese lau masalosalo. O lona uiga na muai fono ma Niu Sila ma latou uma lava lea e i inei, ona aumai ai lea o le lapataiga lena. Tatou te moomia latou tupe e aumai e fai ai le tatou atinae ma atili maua ai a tatou seleni. Ia, o le e i ai le mea lea na ou te i ua faalogo atu ua tau ai le SROS. E le o le vaega lena e ese le mea na faatu ai. Faatu i le 1900 2006, faapitoa mo le fausia o ni oloa numera lua mai mai tatou lava faaeleeleaga ina ia mafai ai ona tatou alofia ia mo mea o tulafono foi lea faigata o le avatu o meamata. O le latou la tiute o le fai o oloa ia e tai pei o le uisiki, pei o falaoamata ia ma isi oloa. A o le avane i i le faaaoga e suesue le vaa, masalo tasi lea faaaogasese o le Faalapotopotoga. E lelei ona aumai se Faalapotopotoga lelei i fafo e toe tilotilo i le mataupu lea a Safata. O le ou te momoli lau faafetai, lau faafetai ia i latou uma na lagolago mai i le HRPP i so o se auala. Ia, pau lava o le iuga ua tatou i ai, ua le lava a tatou tupe e faatosina ai tagata. Ia, ae faamalo atu foi ia te outou, ia, ae taua le tatou faafeagai ma tou faafogafoga mai foi i se matou tuualalo. A o le faaiuga o mea uma, ia outou faamaoni. Manuia le fono a lau Afioga. Ua lologo faaavatutu'i le Maota lenei i le saunoaga a lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E moni lava upu a le atunuu e le faaloaloa se nuu, ae faapena foi le Maota lenei i le matau atu. Malo faafetai le saunoa, o lo o tuuavanoa atu lava le Fofoga Fetalai, aemaise o outou sa avea ma taitai o le Malo. Faamalo timai i le Malo, ua pei o se lanu o le nuanua au saunoaga i lenei aso, saunoaga timai, ae faapea foi ma nisi vaega o lea e te faamanino ai le… Ia, e moni lava le tusi faitau aso a le EFKS ananafi ma le aso, ia o le tumau i le alofa faale-Atua e auala atu i so o se mea. Malo faafetai. Ia, e manatu o lea ua maea uma saunoaga a le Maota, ia seiavagana ai nai nisi sui usufono o lo o totoe, aemaise nisi sui usufono ua faanoi mai foi mo lenei aso. Ia, lau Afioga i le Sui Palemia pe i ai se mea o e fia saunoa ai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E manatu lava ua laulausasaa ia finagalo o le Maota i lenei ituaso. Ua leva foi ona faaaaogagase lau Afioga ma le paia o le Maota, afioga i sui usufono, aua lava le si o tatou atunuu pele. O lea ua ae i fanua faiva o lenei foi aso, ia laulausasaa lo latou tamaoaiga nai sa o itumalo aua Samoa ma le amataga o lenei Paeaiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Sa nofonofo lava ma matau i le lelei faagasolo a tatou felafolafoaiga, e le gata i le aso ananafi aemaise foi lenei aso lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le tapuaiga mau a le Afioga i le Palemia, e ui o lo o toesea, ae o lo o tapuai tatalo aua faiva o lau Afioga ma le Palemene. E lagona ai le agaga faafetai i lenei aso. E manatu e le o toe tele nisi sui usufono. Faafetai i sui usufono sa sausaunoa i saunoaga faataupou i le pale mai le tofi, a o lea foi ua i le tai lo latou sa aua Samoa ma le itumalo. Tainane foi sui usufono mamalu o le Palemene, ae a le saunoaga mamalu a le Afioga i le Sao Faapito, o le sa avea ma Palemia, e fautuaina ai foi le Kapeneta ma le sa o le Paeaiga 18. O lea ua faamuli ma le ai saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E lagona ai lava le agaga faafetai. E fia faaleo ai la le tofa faafetai a le Afioga i le Palemia, Kapeneta ona o galuega o nei aso e lua, e le faigofie. Faafetai i le tatou Maota i le lagolagosua ma le uunaina o le tatou taualumaga. Lau Afioga o le agaga tonu lea o le lafo pei ona sa talosaga atu ai mo se faamaoniga a le Fono Aoao Faitulafono i le aso ananafi. O lea ua ou tulai ai ma le faaaloalo e faatu le lafo, Toe teuteu mo le suia o tatou Itula Fono o le taimi o totoe o le tatou aso fono lenei, e faapea: Talu ai o lea ua maea saunoaga a sui usufono mamalu i le Tala o le Tupe 2025/2026, ou te faatu ai le lafo, Ina ia tolopo nei loa le tatou galuega seia aulia le aso fono a taeao ma toe faaauau ai i le tomua o le saunoaga a le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tupe ma Tupe Totogi, faagasolo ai loa Tali a le Malo. O le lafo lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua faaluaina le Afioga i le Minisita o Tupe, Minisita o Taaloga ma Agaaoa mo le Fiafia o le Atunuu, e faapea foi le Minisita o Faamasinoga ma le Minisita o Fanua ma Fuagafanua. O le fesili po o le a faamaonia le lafo toe teuteu o e ua finagalo ai saunoa ma le ioe. Auese le leai. Ia, o lea ua maua atu e le Nofoa o lea ua manumalo le ioe. O lea ua faamaonia le lafo toe teuteu e tusa ai o le lafo na faatuina i le aso ananafi mo tatou itula fono. Ma o le a tolopo ai le tatou galuega seia aulia le aso a taeao, le aso fono a taeao. E manatu toe o le Taitaifono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Tatou malolo, tatou sailiili malosi ma talosia le alofa o le Atua le aso a taeao mo le toe faaauau ai o le tatou galuega. Tau ia o se faafetai a le Nofoa i lenei aso ma le faaaaogagase a le paia o le Palemene. Ua faamalo faafetai mo le faamaopoopoina o le tatou galuega. Faafetai tapena, faafetai saunoa. Taoto laia i le malo mataupu ua laulausasaa mo se manuia o tatou itumalo, aemaise Samoa i lona aoaotetele. Ua tatau ona fai se tatou malologa, tatou sailiili malosi mo le aso a taeao. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosagaina lau Afioga i le sui usufono mo Palauli 3 se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou galuega. I le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Le Atua, ua ae le faiva o lou Palemene i lenei aso, sa tofutofu ai taitai o le matou Malo i le sousou o le moana. E ui i lea, o lenei ua ae manumalo ia le faiva o le Palemene o Samoa, ona sa o matou amata mai i lau afio i le malama ua sola seia tau mai i le pogisa ua matou i ai. Faafetai le Atua aua e te le i tuulafoaiina i matou. Ua tele seai o matou galuega sa o matou fuafua ua mafai ona faataunuuina lo matou Atua. E le o i le Fofoga Fetalai, e le o i matou, ae foi lava i lau afio le viiga. Na matou tatalo le Atua pe a o matou taape, ia faasaogalemu ala, taitaiina ma le filemu sui o le Malo, sui usufono uma o le Palemene ina ia taunuu i aiga. A fai a matou malologa, ia faaafu i matou le ia afu lautele o lou alofa, ma ia faapea ona puipui ai Samoa. Le tapuaiga a Samoa. mai mauga maualuluga seia oo lava i le fanau, tatou ma lau afio pe a o matou malolo. Taeao aena pe a o matou aulia i lou alofa, faaauau a matou galuega, ae foi le viiga i lau afio. La matou tatalo lea, faatasi ma o matou manaoga lilo, faamagalo mai o matou sese, ona o le Suafa o Iesu Keriso, o lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Faafetai i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono a taeao i le itula e 9:30 i le taeao. Sui o le Malo, sui usufono uma o le Palemene ina ia taunuu i aiga. A fai a matou malologa, ia faaafu i matou le ia afu lautele o lou alofa, ma ia faapea ona puipui ai Samoa. Le tapuaiga a Samoa mai mauga maualuluga seia oo lava i le fanau, tatou ma lau afio pe a o matou malolo. Taeao aena pe a o matou aulia i lou alofa, faaauau a matou galuega, ae foi le viiga i lau afio. La matou tatalo lea, faatasi ma o matou manaoga lilo, faamagalo mai o matou sese, ona o le Suafa o Iesu Keriso, o lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Faafetai i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono a taeao i le itula e 9:30 i le taeao. Sui o le Malo, sui usufono uma o le Palemene ina ia taunuu i aiga. A fai a matou malologa, ia faaafu i matou le ia afu lautele o lou alofa, ma ia faapea ona puipui ai Samoa. Le tapuaiga a Samoa mai mauga maualuluga seia oo lava i le fanau, tatou ma lau afio pe a o matou malolo. Taeao aena pe a o matou aulia i lou alofa.